Ahcun Pathian te bia ko si law a dih tik tu ah herh ning in kan zoh cio te lai cu ti. Kei hi Brazil hna ka uar ngai le tuzing hi Brazil chuih hna seh law ka paw fak men lai ka ti lo mang. Le zei si zong le nizan kha savan hna cu a ṭap ve. Zeithlen na ṭah ka ti la ka chim duh bak lo le zeidak si hnga ka ti lengmang. Kha zei si zong le Pathian bia kan kal lai i tuzing ah kan ruahṭi dingmi cu Galati ngan pahnih a hme pakul chung a si. Kei cu Khrih he vailam tahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian, na bia hi a nung i a ṭhawn caah Thiang Thlarau nangmah lawnglawng nih na chim khawh i na phuan khawh i na fianter khawh i na kan tehter khawh caah Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm i chimtu keimah ca siseh ngaitu ka u ka nau hna dihlak caah Thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim ti zong ka zumh ca lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Vawlei cungah hin ram tampi kan nei. Kawlram te hna, American ram te hna, Lairam te hna tiah ram timi khi vawlei mi cungah hin tampi kan nei i ram tampi chungah a tlong a lengmi kan si. Cucu vawlei mit i vawlei tuak ning in kan dirhmun ah a langhnak kha a rak si. Cu bantukin cun thlarau lei zong ah hin ram kan nei ve. Vawlei lei i ram kan neih bantukin thlarau lei zong ah ram kan nei ve i thlarau lei ah hin ram hnih a tlangvuak in theologian pawl nih an kan ṭhenpiakmi cu ram hnih a si. Sorry. Ram khatnak cu a nakmi ram The Dark Kingdom an ti The Darkest Kingdom, The Dark Kingdom a muimi ram. A sullam cu Satan nih a ukmi ram, Satan nih a penmi ram. Cu ram cu pakhat a rak si. Pahnihnak cu Pathian Fapa Jesuh Khrih thawngin van thar chuahmi Thiang Thlarau nih a van kan cawnpiak i Thiang Thlarau nih a van kan tharchuahtermi i ai thokmi ram, a ceumi ram, ram thar kan timi a rak si. Hallelujah. Tuzing ah kan chim duhmi cu mithar ram kan ti i cu mithar ram cu Thiang Thlarau nih a van kan pekmi a ceumi ram kong kha cu a ceumi ram cu khika khin a va kal lai khika khin a va kal lai cuka cun um lai ti kha si loin nangmah le keimah chungah cu ram pahnih an umnak kong kha chim kan duhmi si. A nakmi ram zong kha na chungah a um i a rangmi ram zong kha na chungah a um. Cun a ceumi ram zong kha kan chungah a um i a nakmi Satan penmi ram hlun zong kha kan chungah a um ve. Paul nih cute cu ai fiang tuk i cu ram te cu philh lai u ci lo. Cu ram pahnih cu nan chungah um peng i philh lai u ci. Cucaah cun daithlang hlah u law daithlang ngam ding kan si lo hi kan cawl kan canghnak kip ah hin ram pahnih chungah a um pengmi kan si kha philh hlah u ti hi a kan cawnpiakmi a si. Mithar ram kan timi ceunak ram cu Pathian nih a penmi ram, Thiang Thlarau nih a kan penmi ram. Zeiindah ai thawk? Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a comi ram in ai thawkmi si. Hallelujah! Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa i na co tikah cu ram cu na chungah ka chungah a hung lut ve i kan cohlan i a rak ummi ram ṭhing kha ram hlun kha a nakmi ram kha heh chet tiah a doh ve. Kan chungah Thiang Thlarau in a rat rat tikah mithar ram timi kha ai thoknak si. Sihmanhsehlaw mithar ram hi cu chung te ah cun a um ve. Voi tampi ka ruat tawn. Mithar kan si le cangka in cun a zuan bak in zuang a si lo ti khi ka ruat lengmang. Ka rin ṭhan ka zong ah hin cuti phun in cun ka ruah. Zeizong te khi a tlamtling dih lai le a luang dih lai le a tluang dih lai ti hin ka rak ruah peng. A lawmh zong kan i lawm, kan kan hna zong a rak ngam cu aw si lo mei. Fawi bai ah khin ṭukṭak nih khin a kan a kan ṭhial kho ti lo, a kan hnursuang kho ti lo mu, a kan hnursuang kho ti lo. Nizan ah pa ca pakhat ka relmi Savan ram uk nih a ṭialmi ṭha ngaimi nan rel cio ṭheo lai. Bawipa nih a chawnh lomi hna cu bia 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 biafi in khi an i har tuk ti bia khi an an thei kho tuk bia ka khat te ah khin an i kual lengmang ti khi a chim. Cangvat cite cite pakhat te i van tonghtermi bantuk khi an si e ti. A bia a re taktak mi nih cun nan van fiang deuh lai i cucu a duhnak cu Jesuh Khrih nih a kan chawnh i ceunak nih kan nunnak ah a van luh tikah hin ral ai domi kan si nain teitu taktak cu kanmah kan si ve ti kha a langhternak a rak si. Hallelujah. Cu thil cu ka pemh hlan ah cun mithar cu a zuan bakin kan zuang lai e. Hrinṭhannak cu a mak tuk lai, kan mitthli tlakmi te hna, hallelujah kan timi, kan aumi te hna hi a za diam, a ṭhawng bak hi hi ning in hin kan kal thluahmah lai ti hi ka rak ruat. Pahnihnak ah ziam he Pathian nih hin mithar nun hi a lengpi ah khin a kan umter ko lo ti hi ka rak ruat fawn. A lengpi ah khin amah dang ten va um selaw mithar nun timi hi mu raltuk zong hau loin derthawmnak zong um ti loin si lo mei thisa kong zong hi ceih ti lo vulei thil kong zong ruat ti loin va zuang thluahmah si law dukdek dukdek tiah khin va um peng si law a zia cu a nuam tuk ko ṭung lai ti kha a ka ruahter. Sihmanhsehlaw Pathian bia kan kan zoh taktak tikah Pathian bia taktak kan zoh tikah cun mithar cu Khrih chungah a um ko nain a ti. A umnak a kelamhnak ram cu taksa ram a si e a ti. Hallelujah. Van ka zul ta u. Mithar ram cu Khrih chungah a nung ko nain a kelamhnak cu taksa ram chungah a si. Na taksa ram atu i ka taksa ram chungah khan Bawipa nih chuak hlah u a kan ti. Na taksa ram chungah khan na tharnak, na ram thar kha ka chiah. Na ram thar kha khoi keimah he rianṭuan dingah zuang si tiah a kan ti lo. Na taksa ram kha kaltak law heh vak tiah a kan ti lo. Hmun khat te ah a kan chiah. Cucu ai tinhmi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei he dah ai lawh ti ahcun tlanglawng khi a ke pahnih in a kalmi si le thirtlep pahnih cungah a ke in a kal i asinain a tlanglawng cu pakhat te a si. Khi bantuk te khi a hmanthlak cu si. Nang le kei zong hi hi dirhmun ah pakhat hi kan si ko nain kan chunglei ah ram hnih cungah a kalmi kan si. Kan chunglei ah hin ram hnih elawk a ṭhalomi ram hnih cungah a kal cuahmahmi kan si. Cucaah cun zeitluk in Khrih kai bochan i zeitluk in Khrih caah kai pe i Khrih caah hehchet tiah kan um kan ti zongah hin a caan caan cun kan i sut tuk ko, kan i chuih tuk ko, kan tlu tuk ko. Cucu kan ram, kan dirhmun, reality timi Pathian biatak nih a kan chimhmi cu si. Galati chung zongah cu te cu a kan chimh. Galati chungin tuchun ah kan relmi Galati ngan pahnih a hme pakul chung i kan relmi chungin a fiangmi cu pakhatnak mithar ram cu Pathian he daihnak a ngei cang nain sual he ral ai do pengmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van ka zul ta hmanh u, mithar ram cu Pathian he daihnak a ngei cang nain sual he ral ai do pengmi si. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Pathian he cun daihnak kan mu cang. A Fapa Jesuh Khrih thawngin daihnak kan hmu cang. Sihmanhsehlaw sual kan timi pa kha a zaam hlei lo. Na pawng te ah khan ready tein um caah sual he cun kan i do peng ti kha pakhatnak ah a kan chimh. Pahnihnak ah mithar ram cu Thiang Thlarau in kan chungah khua a kan sak hnawh. Galati ngan pali hme paruk chungah na a fapa Jesuh Khrih thlarau cu kan chung a vun chiah ti. Mithar ram ah cun Thiang Thlarau nih a kan um hnawh sihmanhsehlaw sual zong nih khan taksa hmang in kan chungah a kan um hnawh ve. Cucaah cun daw Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pariat ah sualnak ka nei lo nan ti ahcun lih lawng te si ti cu. Sual hi kan chungah a um peng a ti. Sual hi kan chungah a um peng timi kha biatak cu a si a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Mithar ram cu sual ah a thi cang. Rom ngan paruk hmel pahnih. Sual ah a thi cang, asinain sual cu mithar he nei tein a um peng ko a ti. Sual ah cun kan thi cang. Khrih thawngin sual ah kan thi cang. Khrih ah kan nung. Sihmanhsehlaw sual cu kanmah kha a kan uar tuk olnak cun mithar nangmah le keimah kha sual nih a kan uar tuk. Zeicah cun sau tuk kha sal ah a rak kan tlaih cang le cucaah cun a kan dawt tuk le he a chet tiah a kan fuh peng. Caan ṭha neih paoh le heh chet tiah ṭuanvo a lak. Ani cu mitkuh cim lo ti phun zong neih dawh si lo tu hi sual he si lo mei. Caan ṭha nan pek poh cun caan ṭim zong ah an thawh hnawh la le aya tiah welcome ti phun in a cawlcang dingmi si sual hi a manthlak zoh tikah hin. Cucaah cu ani cu ai manh tuk ready te si peng. Caan caan ṭha na pek poh ahcun vikvak tiah ṭuanvo a kan lak lengmang nak hi a si. Mithar ram cu Khrih chungah a um ve ko nain kan ton temmi cu kan pawng te ah an rak um ve. Mithar ram ah cun sual cu kan bawi a si ti lo nain si sual kha kan bawi rak si cu hlan ah cun. Sihmanhsehlaw mithar kan hung si hnu ahcun sual ah cu sual cu kan bawi a si ti lo nain kan ral cu a si zungzal e. Tuan i kan bawi a simi kha dawh atu cu kan ral si cang cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sual hi kan ral, sual hi ka ral ti hi kan hmuh khawh hlan lo paoh cu Bawipa Jesuh nih ṭhawnnak a kan pekmi hi khuaruahhar in a lang lai lo. Sual kha sual i na rel i sual hi ka ral bak a si tiah kan ruah i kan fian hnu lawngah khan Pathian biatak hi Thiang Thlarau in ai phuangmi si tawn. Sual nih hin sal ah tlaih a kan duh peng rih. Milung sau si, mi teima si cu sual. He chat tiah sal tlaih an duh rih. Jesuh Khrih nih a kan luatter cang. Hallelujah. Jesuh Khrih nih an luatter cang nain na bawi ṭhing sual nih khan heh chat tiah caan ṭha a bawh zungzal ti kha kan philh lo ding a si. Cuti cu u le nau hna Paul zong nih hin ai fiang tuk i Korin kuat nih a ngan pakhat hme pariat pakua a chimmi cu u le nau hna Asia peng chung i harnak kan tonmi kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Harnak a tong peng cu kan cung i an kan khinhmi thil kha rak rit tuk, rak ngan tuk kaw nun lai hmanh kan i ruah lo. Kannih cu thi dingin biakhiah kan si ko cang ti hi kan i ruah. Lamkaltu a ngan 14 chung kan zoh tikah Paul le Barnabas cu khoika dah an kal kha Asia Minor chung i Iconium te hna, Lystra te hna, Derbe khua te hna khan an kal. Lystra khua hna cun zeitindah an tuah hna kha lung an i lak le pei Paul kha an cheh le a thi tiah khualeng ah an hlonh kha. Khakha a van chim duhmi si. Khatluk in Pathian thawngṭha kan nunpinak ah hin harnak kan tong i kannih cu thi ding in biakhiah kan si ko cang ti kha kan i ruat. Asinain a ti. A ram thar, a mi thar ram nih a van timi cu mu. Khakha he chat tiah ral ai dohnak hmanthlak kha a kan piah i a mi thar ram ah a van i bochanmi cu. Asinain Cu nih cun ti kanmah le kanmah i bochan loin mithi hmanh a thawhter khotu Pathian kha kan i bochan deuh nakhnga ca a rak si ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei bantuk harnak kan ton i, zei bantuk tukforhnak kan ton i, zei bantuk hneksaknak kan ton na ton zongah khan Mithi hmanh a thawhter khotu kan Pathian nih ṭhawnnak a kan pek lai ti a langhnak zong a rak si ve ti. Hallelujah. A sullam cu kha bantuk kan kal tikah hi kai tukforhnak kha hehchat ti focus tuah loin mithi hmanh a thawhter khotu ṭhawnnak na, na mithar ram ah ai cawlcang cuahmah mi pa kha kan hei zoh tikah khan amah nih cun ṭuanvo a rak kan lak tawnnak kha a si te. Korin kuat nih a ngan pali 11 16. Thi a thiammi kan pum ah Jesuh nunnak a langh khawh nakhnga Jesuh ruangah thihnak huat deng lamang in kan um ee. Jesuh Khrih ruangah Jesuh Khrih ruangah kan nih cu soisel kan tong rih lo kho men. Mi tampi cu kan vun chia hmanh a kok rih lo kho men. Sihmanhsehlaw Paul te hna an tuar ning kha khuaruahhar si. Paul te hna Pathian mi fa hna Thiang Thlarau nih a cawmmi hna le a hruaimi hna khuaruahhar in temtuarnak an neihmi kha kan lamthluan cu a rak si ve cu. Khi lamthluan he khin ahohmanh kan i hlat hlei lo. Hi khi lamthluan khin a luat kho zong kan um hlei lo. Khi lamthluan ah khin an rak kal cio, an rak kal hmai a kalmi paoh an rak kal dih i cu cu nang le kei kan zulh ve si. Hi chungin hin a ti hleiruknak ah hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak si cu kan mihring sinak hi minung kan sining kan zeizong te hi tuarnak tam tuk a um ca duhsah tein a zor chin lengmang ko nain ti kan thlarau sinak cu kan chunglei in nikhat hnu nikhat in ai thar chu e di hallelujah Korin kua hniang an pasarih hme panga paruk Macedonia kan phak hnu hmanh ah dinmui kan hmu hlei lo. A kenkip ah harnak a um, pakhat le pakhat an i si, kan lung chungah phannak a um ti. Lamkaltu hleiruk paruk in pahra kar kha a chimmi si. Troas khua in Macedonia ram lei an kal lio ah Macedonia ram lei cu Efesa hrawng, Asia Minor hrawng i an rak hremmi hna nakin a nuam deuh men lai, a tlamtling deuh men lai ti an rak ruah lio ah Macedonia ram an phan, Thessalonica te hna, Philippi khua te hna an va phat tikah zeidah an ton ti ahcun thinphang lengmang kan um ṭhiamṭhiam e ti. Thinphang lengmang kan um ṭhiamṭhiam ti. Pakhat le pakhat zong an rak i si ti kan unau pawl kha he chet ti an i rem lo ti. Kan lung chungah hin thinphannak in a khat e ti. Cu zong ah cun a ti cu. Sihmanhsehlaw lung a dong lonak ṭhawnnak kan pe tawntu Pathian nih Titus a ratnak thawng khan lungṭhawnnak kan pek ṭhan. Hallelujah. Titus cu a thawngṭha chim hawi a si. Ka dang ah a rak ummi pa a si. Sihmanhsehlaw kha lio caan hrawng hehchat tiah thlacampi an herh lio, thazaang pek an herh lio tiah a rak rat te kha a rak biapi tuk. Nangmah le keimah zong hi kan i ṭhutpimi te hna hi a biapi tuk cu aw. Thla kan i campiakmi te hna hi a rak biapi tuknak si cu. Hehchat tiah atu small group ah hin a biapi tukmi cu FCM group ah hin nan group khi cun an min chim tein zing chian te thla campiak hna u. An dihlak kan dihlak hi cu thlacamnak hi a har deuh caah nanmah le group cio inn sarih te khi cu thla i campiak peng u. Atu tiang zong nan min ai thei lomi nan um ahcun i thei u. Nan min kha i ṭial u. Nan group ca nan min kha i ṭial dih u. Thla nan cam tikah kha nan biakṭheng ah ap peng hna u. Hallelujah. Cu tluk nak in a ṭhawng deuhmi i bawmhnak um lo. Cu nak i a ṭhawng deuhmi bawmhnak um lo. Hehchat tiah biakṭheng ah na group te thla na campiakmi hna kha a rak biapi tuk. Paul te hna hmanh pei, Paul te hna kan timi Pathian nih hehchat tiah zingzan in a chawnhmi hna hmanh pei Titus amah nak i ngakchia deuh thawngṭha a chimṭimi nih a van rat hnawh i thla a campi i thazaang a pek tikah ṭhawnnak kan hmu ti cu hallelujah cucu pei kan nih zumtu hna kan nun cu siak si cu Khate kha a kan chimh duhmi si. Korin kua nih a ngan lei nih hme pasarih pakua Paul hi langhnak a hmu. Vision nganpi rak hmu. Zeitiang dah a hmuh? Van thumnak timi paradis tiang a rak kaimi pa si. Sihmanhsehlaw cu tluk i a mak tukmi murka hmanh i chim khawh lomi hmun tiang ka phanh ruangah hin ti kai porhlawtnak hnga lo ti cu. Paul mithiang Paul hi ai porhlaw khomi dawh si ve cu. Minung fa vialte hi ai porhlaw kho lawngte kan si. Ai porhlaw kho lawngte kan si dih. Porhlawtnak in a khatmi lawngte kan si dih. Khi ka dum in kan von i ritpimi lawngte porhlawtnak in a khat khomi lawngte kan si dih. Paul zong hi ai tel. Van thumnak an kaipi, paradis an hmuhter. Pathian nih caan ṭha a pek tikah kai porhlawtnak hnga lo ti. Satan lamkaltu, Satan lamkaltu hling kha ka hnak chungah hin a chiah e ti. Hmm. Bawipa sinah a hal cu. Hong ka lak piak. Zia hi tluk i na dawtnak, na vel ngeihnak na ka hrawm i hi tluk i thawngṭha chimtu ding i na ka thiahmi cucu hling na ka pek ne ahcun zeitin thla rian ka ṭuan khawh lai? Voi thum thliahmah ka hal e ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zei ti? Ka vel hi na caah za ko. Hallelujah. Ka vel hi na caah za ko zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Van ka zul ta Bawipa ka caah hin na vel hi a za ko. Van chim ṭhan rih hnik u. Hallelujah. Chim ṭhan rih u. Nan pawngkam kha chim hna u. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Kan kut beng to seh la nau hna lunglawmhnak ah. Bawipa a lawmhtertu thil cu khakha si. Mithar ram zia cu khakha si. Bawipa ka ca hin na vel hi a za tuk. Zei bantuk thil na ton zongah kan thil tonmi cio hi pakhat cio in tin van ṭial thluahmah si ai dan cio ai dang mi lawng te si lai. Kan tonmi tukforhnak kan tonmi maw hneksaknak kan ton cio mi zong hi a phunphun ai dang lai sihmanhsehlaw kha vialte kha Bawipa vel nih a khuh dihmi an si. Hallelujah. Bawipa vel nih a khuh dihmi an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. World Cup cu kan zoh cio i thil pahnih te thlarau le a ka cawnpiakmi um. Pakhatnak cu bawlung chuih kan timi hi team hnih lo in a rak ngah lo hi teh timi khi a ka fianter ṭhan. A ci te hna cu nan ti men lai, nan ruat bal dak maw? Team khat lawng pi khi va chuih hna sehla zoh a dawh lai lo ning khi si lo mei? Russia lawng hna khi va chuih lengmang hna selaw aho man an zoh huam nai lo cu a palei khat ti vai te pi kawl kawl bo um lomi va sut cu cu aho man nih thlan aho nih thlan zoh lai zei ruangah dah a zoh a nomh ti ahcun ram khat le ram khat an i cuh le ram khat i a thiam cem palei khat ram khat i a thiam cem palei khat bak an i an i an i cuh le Mirang ngakchia pakhat a lungfiang lomi nih cun ziah me ka pa khi upa pipi minung 22 khi bawlung pakhat te an cuhter nang ah bawlung palei khat zi an pek nang ah lo rak ti cu bawlung pakhat te kha kha upa palei nih eh 22 kha an cuhter hna biatak tein cuhter hna aho aiawh in an ram aiawh in an cuhter hna le he chat ti hram an hei thiam ning khi nan hmu ko lo maw dak te an van i chuihter le an rak lengmang khi khi an rak taktak si lo cu an chim ning ah mu rak lengmang a kual hna an i kual thul an vei thul le khi tluk fak i vei ahcun chuih khawh ti lo ding khi cu tlawmpal an tho le vik vak an ti hoi ko cu an thluak cu cu le cucu zeidah si cun an chuahmi kan zeitin thla kan tei hna hnga ti khi si ko khat lei pawl kha zeitin thla kan tei hna hnga ti hi kai kualter nak in hin yellow khat hna pe hna seh red khat hna pe hna seh law pa palei khat kha pahra hna i cang hna si ti tiang khi do an ruah ve cu le kha bantuk tein an ti he hlei khat le hlei khat kha an i cuh Thlarau cawnpiaknak pakhatnak cu khakha si. Mithar ram le mihlun ram cu na nun chung ka chung ah hin ral an i tu peng ko. Ral an i tu peng. Hodah kawl ai sut kho deuh? Tuzing ah khoika dah kawl na sut khawh deuh? Mithar ram nih maw kawl a sut maw mi mihlun ram nih dah kawl a sut? Anak ram nih maw na nunnak ah kawl a sut asiloah a rang nih dah a sut? Na thawhka tein zeithla na tuah? Bawipa tiah maw na au? Good morning, hallelujah tiah maw na au asiloah na thawhka tein dah thil dang na kawl? Thil dang na kawl chung paoh cu anak pawl nih an in kawl lengmang tinak si khah. Mihlun ram nih an in kawl lengmang. Bawipa, hallelujah, oh ka mang ka mang ma hi thi mithi bantukin na ka hngilter le mang zong na ka manter le atu na ka thawhter le kai lawm tuk, good morning Bawipa tiah na ti lengmang mi kan ti lengmang mi kha mithar ram nih kawl kan rak sut lengmang si. Hallelujah. Nang le kei cu a zohtu kan um lo nain a zohtu ka khin an tor. Ka khin an tor. Okay. Kan hnulei ah ka u Sailo pa nih a kan cawnpiak cang kha. Vancung i thangṭhatnak petu kut bengtu do tam tuk an um kho million in. Bawipa mithar ram nih kawl na van sut i nangmah nih khun cung na van thawh hlan hmanh hi hallelujah na van ti i good morning Bawipa na van ti tikah khan cunglei ah cun tiah an kut an rak bengh cu. Cucu mithar ram kan hmanthlak kha tutan bawlung chuih ka zohnak in pakhatnak a hmuh biang mi si. Pahnihnak cu kan minthang pawl, nan uar ciomi, kan uar ciomi pawl, Ronaldo te hna, Messi te hna, Neymar te hna, an kedan khi, an kedan kong khi ka ruat cu, an kedan khi ka va zoh le, an kedan khi zeizat man thli singa ka ti le, an tial duh bak lo hi. An tial duh lo. Asinain an brand cu an tial. Messi nih khin zei thla ai hruk ti ahcun Adidas ai hruk. Cun ai danh mu hruk si lo danh. Neymar nih khin Nike, Ronaldo le Neymar nih hin Nike an i hruk cu, eh, an i danh cu. Hmm. Cun England i Harry Kane timi pa nih khan Nike ai hruk ve, ai danh ve. A ka fiantermi cu khi mithiam hna pawl khi kedan tuah khat lengmang an i hruk. Kehlei lawng ai hrukmi nan hmu lai lo. Kehlei lawng ai hruk i a chuihmi nan hmu lai lo. Orhlei lawng ai hruk i a chuihmi nan hmu lai lo. A pahnih tein an i hruk le ke le or an i hruk le dawh cun cun viu tiah an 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 teh khawhnak le an chuih khawhnak cu ka hei tuak piak hna le khi tluk i thiammi khi kedan pakhat lawng i hruk hna sehla a zeihmanh an si bal lai lo ti khi a ka ruahter ngai. Cu nih cun zeidah a kan cawnpiak ti ahcun khi vulei cung i bawlung chuih thiam pawl hmanh ke hnih tein hehchat tiah an teh i kedan zong a pahnih tein an i hruk hnu lawng ah khin an minthannak le an tlamtlinnak khi a si ti khi a ka fianter. Thlarau ram zong ah hin aw hrial awk ṭhalomi thil pahnih kha ai lamh pengmi kan si le anak ram le arang ram, mithar ram le mihlun ram kha ai lamh chihmi kan si le cu ning te i a kal ciahmah mi paoh hi teitu cu kan si ko lai. Hallelujah. Cu teinak ah cun zeidah si? Kannih cu mithar ram ah cun bawmtu kan nei. Khuaruahhar in bawmtu kan neih caah cute cu Paul zong nih hin ai fiang tuk cang le a mi bawmtu a neih caah hin ti Philippi a ngan pali a hme 12 13 ah a timi cu hi si. Ka ngeihmi poah ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Hallelujah. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Hallelujah. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Filipi ngan pali me pali Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna, i lawm ko u tiah kan nolh ṭhan rih ko lai. Atu chun i kan tonmi hi ton cuahmah a si rih ko lai. Atu chun i ngaihchiatnak na tonmi hi hi hnu hmailei zongah an ra pah rih ko lai. Atu chun i na sifahmi hi vei a donghnak si lo kho men. Pu Thawng nih cun nizan ah millionaire nan si dih lai a kan ti le si tak ngam si lo dah kha hlat ta hau la. Sinain millionaire kan si lan lo paoh cu atu hi vei sifah nih a kan den thluahmah ko lai. A caan caan ah ei awk din awk tam deuh kan nei lai, a caan caan ah tlawm deuh kan nei lai. Hruk ei kong zongah, ṭhut dirnak kong zongah, rian le khai kong zongah tampi kan nei lai. Sihmanhsehlaw hi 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 a kan zamtak hlei lai lo. Khika kan phat tiang kha a um ko lai u le nau hna. Cu ruangah cun nan lungdong hlah u. Bawipa nih pei a bian fiang tein a kan kamh cu. A salpa Paul hmang in pei ṭha tuk in a kan kamh cang cu. Hi vialte hi nan ton ko lai, zamtak awk zong ṭhalo, hrial awk zong ṭhalo sihmanhsehlaw hi nan tonmi keimah he nan ton tikah cun a ti. Hallelujah. Keimah he tong ko u. Mithar ram timi cu keimah he hmanmi a si. Keimah he kar hlanmi a si. Cucaah cun mithar ram cu ti taksa ram ah khua a sa i sual ral a dong a do peng ko nain ka nolh ṭhan lai. Mithar ram cu taksa ram ah khua a sa i sual ral a do peng ko nain a kan dawi i a nunnak a kan pe i a thisen a kan tlanhtu Pathian Fapa Jesuh Khrih bochannak thawngin a nungmi ram a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.